Co odpierdolisz, jak Wendigo wjebie się do twojej kuchni, chudy jak szpikulec z grobu ćpuna, z mordą jak wyssana z życiodziura. Ten skurwysyn to nie wampir, tylko indiański koszmar, co zżera ludzi i pierdoli o egzystencji. Wygląda jak szkielet, który zapomniał umrzeć, z rogami jak zjebany cosplay szatana. Smażysz jajka, a tu bum. Typ gapi się za stołu, sapiąc jak zjebany wentylator. Klątwa za kanibalizm? Ta. A ja jestem Matka Teresa z Wodzisławia. W 1907 roku w Kanadzie typ zżarł rodzinę, bo głosy kazały. No, pierdolony Wendigo, a kto inny. Teraz dyszy, jakby miał dość wszechświata i gapi się, jakbyś był kebabem. Patelnia skwierczy, a smród zgniłego mięsa wali? To nie przypalony boczek, to Wendigo szykuje ucztę. Jak światło strzeli, nie odwracaj się. Ten popierdolony świr już miele cię na farsz dla demonów. Po więcej takich opowieści zaobserwuj mój profil.